17h26 sur la radio des ours. On est toujours en direct du petit labo de Kim Bergerand, juste à côté du café comptoir sur la route forestière, juste au-dessus du café comptoir, comme je le disais. C'est la fin de notre émission, mais on a une dernière petite surprise. C'est une série de poèmes écrite par Camille Sova, qui est accompagnée à la guitare par Tristan. On va écouter ça tout de suite. Camille, c'est quand tu veux. Merci beaucoup, la Radio des Ours. Merci, Kim, de me donner la possibilité de lire cette série de poèmes. Merci à Tristan, que je viens de rencontrer et qui est partant pour m'accompagner à la guitare. On a hâte de voir ce que ça va donner. Merci. Premier poème. C'est deux voix en quête de la voix de l'autre. Deux voix en quête de la voix de l'autre. Deux voix en quête de la voix, de l'autre de l'autre, de la voix de l'autre de la voix. Nous sommes tous les deux trois itinéraires, la présence, la couleur et l'opacité. Nous sommes tous les deux trois guerres, il fait trop chaud pour la paix. J'ai épousé un coquillage et déjà j'en voulais une rivière d'enfants. J'en voulais un écosystème, j'en voulais plusieurs univers, j'en voulais une rivière d'enfants. J'ai épousé un coquillage et déjà j'en voulais le monde, et déjà j'en volais le monde. Nos espoirs ne sont que la moitié de nos caprices. On a épousé et on veut le monde. J'ai touché mon langage jusqu'à sa solitude. J'ai touché mon langage jusqu'à sa langue, jusqu'à qu'elle se dise « Il est le jumeau de tes plumes, non de tes os. Il est le jumeau de ta langue, non de tes mots. » Deuxième poème. Elle a dit « J'ai besoin d'un an pour apprendre à t'aimer. » Le tigre file. Il couvre de crème son secret. Son parfum entrave le chemin. Son parfum à elle. Elle s'improvise un refuge dans l'éclipse. L'oxygène lui va si bien. Elle respire. Tous les deux viennent des rêves de la même sorcière. Tous les deux viennent des rêves. Je suis cette sorcière. Tous les deux viennent des rêves. La frontière leur est accessoire. Avant son départ, elle a dit « J'accepte l'idée de l'excès, mais avant, dessine-moi les milliers de langues qui transitent en toi. » C'était un sort de plus. Là où le monde est menacé, le bonheur n'est pas exclu. Ainsi parlait la liberté dès qu'elle les a vus. Troisième poème. L'aérien sera-t-il doué pour les bas de ma nuit? Les limites de chez moi étaient une comédie. Le domestique vient d'un vol de vide. Je désire le vendre pour naître enfin dans une solitude sans anesthésie. Le domestique vient d'un vol de vie. Je désire le vendre pour naître enfin dans une vie volant vite. Depuis nous, j'éclaircis. Je suis en relation avec l'univers. Ma saison est nouvelle. Elle n'a plus besoin du rebord d'un autre. Ma saison est nouvelle. Elle n'a plus besoin du rebord d'un autre. Ma saison est nouvelle. En son sein, soudain, le haut peut devenir l'une des possibilités de ma peau multiple. En son sein, soudain, la vie peut devenir l'une des possibilités de ma peau nouvelle, de ma saison nouvelle, de ma peau multiple. Et alors, l'aérien sera-t-il doué pour les hauts de ma peau. Quatrième poème. J'écoute affamer des hommes qui ne se parlent pas. J'écoute affamer des hommes affamés. Des hommes qui ne se parlent pas. Le vent est à l'image de la peau qu'ils enlèvent. Très peu ou pas assez. Le vent est à l'image des hommes qui ne se parlent pas. Le vent est à l'image de mon écoute, affamée.
J'ai dû mettre ce début d'été entre parenthèses pour pouvoir l'avaler. J'ai dû mettre entre parenthèses tout ce que je n'arrivais plus à avaler. J'ai dû mettre un nuage des pieds, l'horizon, le pli de la lèvre, l'envie d'y retourner. Un nuage des pieds, l'horizon, un sourire, l'envie d'y retourner. J'ai dû mettre ton rêve entre parenthèses pour pouvoir l'avaler. J'ai dû naître. On ne résistera pas longtemps au sourire de ceux qui ne s'aiment pas. Ils sont comme ces hommes qui ne se parlent pas. Ils sont comme le vent. Ils sont comme ceux-là qui pourraient être là et qui habitent déjà tous nos silences. Cinquième poème. Ce moment où l'émotion bascule, quelque part entre l'âge et la distance, et l'intuition compte pour insulte. Nos cœurs statiques n'échappent jamais à la fusion. Nos cœurs statiques n'échappent jamais à la tension. Ce moment où l'émotion bascule quelque part entre l'âge et la distance, et on dirait ma vie privée de profondeur, artificielle comme une dernière conversation. Ma vie privée de profondeur. À quoi ça sert de comprendre qui parle par ce chemin ? Nous sommes de toute façon si loin de l'horizon. L'horizon de toute façon si loin de ce chemin. L'horizon de toute façon si loin de l'horizon. Du seuil, je veux la source. J'en ai assez toujours d'être entre. J'en ai assez toujours de dire. Jusqu'où nous n'est pas perdu. La chambre seulement ? J'en ai assez toujours de nuire. D'un inconnu, je veux nos corps. Et de nos corps, la possibilité d'une transparence. D'un inconnu, je veux nos corps et de nos corps, la possibilité d'une transparence. Une barrière, c'est le contraire de l'absence. Une barrière, même les chiens sont au courant, une barrière, c'est le contraire de l'absence. Nos cœurs statiques n'échappent jamais à la fusion. Nos cœurs statiques n'échappent jamais à la tension. Même les chiens sont au courant. Sixième poème. Tout ce que brouillonne le ciel n'existera jamais dans le cachot d'un écran. La baie est un trompe-l'œil, elle est à sens unique. Et pourtant, la brume signifie aussi la colère d'un volcan et un murmure parfois une destruction possible. Dis, qui suis-je parmi les 100 prochaines inconnues de ma fatigue ? L'empreinte d'un verrou ou celle de ta chance ? Comprends. Je peux déconstruire le hasard de l'insignifiance, mais pas l'inverse. Et pourtant, sur cette victoire qui paraît inhumaine d'être incandescente, il y a des amandiers en fleurs. Retiens, j'y aime mon crime d'être tellement le nôtre, de toute ma fureur de devenir. Et pourtant, je suis toujours le même sentiment, celui de ma propre esquisse. Et pourtant, est-ce vraiment ma faute ? Vois. Une fleur pousse entre les vagues, et nous avons pour elle la mer à reconstruire. Septième poème. Une cascade passe à la surface du mystère. Tu la regardes pénétrer, la chose la plus proche de toi. Un soleil mélancolique, mais florissant. Tu la regardes pénétrer, la chose la plus proche de toi. Tu pars, à la surface du mystère. Tu vas, le cœur écarquillé et la langue nue, dans une immensité qui ne ressemble à aucun sommeil. Tu veux, créer comme se fait la vie, à partir du milieu. Tu veux, rêver comme ça se fait la nuit, à partir du milieu. À partir du milieu, à la surface du mystère, le cœur écarquillé et la langue nue, tu la regardes pénétrer, la chose la plus proche de toi, à la surface du mystère. Un jour, ce sera peut-être amer, il y aura sûrement des fêlures dans ta danse, mais aujourd'hui la plume te poursuit, même guérie. Tant que tes fautes ont l'allure d'un sourire à la lune, embrasse cet éveil féminin, et fais en sorte que le feu qui reste à la fin soit le tien. Huitième poème.
La nuit nous offre tout, à part demain. Comme elle, j'habite le monde en vagues, transitoire et suspendu à des rencontres migratoires. La nuit nous offre tout, à part demain. Comme elle, j'habite le monde en vagues, j'habite le monde en vagues, en nuit, nu, transitoire et suspendu à des rencontres en vagues, en nuit, nu. Personne ne me sortira des songes. J'ai une falaise, pas une boussole dans la main. Personne ne me sortira de la vague, de la nuit, du monde. La nuit nous offre tout, à part demain. La nuit habite le monde en vague. La nuit nous offre tout, à part demain, mais ce n'est jamais la fin, toujours une fin. Ce qu'on a gravé dans l'eau reste là au fond de l'eau. Cette lumière, un chaos cristallin dans le regard. Caillou, oiseau, impasse. À tout jamais au fond de l'eau, car ce qu'on a gravé dans l'eau reste là au fond de l'eau, car même si la nuit nous offre tout à part demain, ce n'est jamais la fin, toujours une fin. Jamais la fin, toujours une fin. Neuvième poème. On respire à travers des couleurs inexplorées et l'horizon calme notre soif de bleu. Regard. Ce nom est à moi. Ma vie est la piqûre la moins protégée de la beauté. Regard. Ce nom est à toi. Ta vie est la piqûre la moins protégée de la beauté. Avec mes ailes en forme de papille, je lèche ma lucidité. La fête a une fin et on ne retient pas un corps par les yeux. La fête a une fin. Le simple fait de le dire me rassure. Tout est là à la fois. Le chat, le sein, le rêve, la chienne, l'oiseau, l'estomac, la vie, la neige, l'épine, le bleu, la joue, la boue, la moue, la pluie, la neige, la pluie, l'averse, la bouche, la langue, la langue, la langue. Tout est là à la fois. La langue, le milieu. Et vivre n'est qu'un jeu. Merci, merci. Merci beaucoup Camille Sova pour ces poèmes. Merci beaucoup Tristan.